Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pag-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalin tunusan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 din aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kabos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan maniamento sa paagi ni GM Melit Candia, mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Lenier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Kasama tamang oras, siguro na kita nin 25 minutos makalis ang alas 9. Mapuna po ang programa kan Kasureco 2, ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sa latest official survey result kan KBP Kantar, ang DWNX 1296 AM, iyuliwat ang number 1 sa gabos na AM radio station sa Naga, asin Camarines Sur. Siringman ang DWNX 91.1 sa FM band. Number 1 sa news category sa gabos na FM radio stations sa Naga, asin Camarines Sur. Inininhuli kan sa indong mayong sawang pagdamog asin suporta. Hali sa mga radyoman kan 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Diyos mabalos po. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan. Mga kasama mo rin na pagkaaga sa Indogabos. Yaw po kitang ngunyan sa programa kan Kasureco 2, ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. At kagandahan ng Ini kada aldaw na Biyernes, March 3, 2023 ngunyan. paghalang sa Oratsan po ang mga impormasyon, mga pangapudan, asin iba pang mga good news. Hali po sa Kasureco 2. ang nagbigay. Di may Dadagog po kita sa RMN DWNX 1296 AM band and sa 91.1 DWNX FM FB kan NX asin kan Kasureco 2. Siyempre niyaw ng satuyang partner Lado Technical si Radyoman Ray Gomez and siyempre po ang spokesman kan Kasureco 2 si kasamang Riner Pupa Bukay. Good morning tabi kasamang Riner. Yan, good morning tabi Radyoman Manny. Sintakabos po na nag-antabay ngunyan ng mga member consumer owners kan sa tong kooperatiba. Welcome po sa programang ang sa tong kooperatiba sa radyo. Mag-irabanan kita sa laog ning sarong oras ang ngunyan aldaw na Biyernes, first Friday. Tabi Radyoman Manny. Diyan baka makasimbamang kita. Si mga member consumer owners na nagsisimba every Friday. Ano po? Yan, reminders lang, baka malingaw kita. Primerong Biyernes kang bulan na Marso. Ano po? Yan,
And primerong biyernes kan programang ang satong kooperatiba sa radyo sa bulan kan Marso. Ano? Yan. Tama ka, Tabi Radyoman Mani. Correct. Madalion lang, palaog lang kita sa halos patapos na naman ining first quarter kang taon 2023. Yan. Malipot, ngunyan. Sa hiling ko, sarabay-sabay naman sa tong gamit kan sa tong aircon, ang sa tuya pong electric fan, dahil magngalas, dahil magngalas na magpakul yan. Yan. Yun po yan ang good morning. Yan po ang director kang Naga South District, si may director Malo Rosin. Malipot. Good morning kay Madam. Yan. Sa opisina ko. Ay, thank you, ma'am. Yeah, Good morning. Yan. Gusto ko sabihin. Kukupas ang gayon. Wow. Eyo. Ano yan? Kakaiba ang tawag dyan. Baka sa masunod na programa, schedulean ta. Si Director Malo Rosin kang Naga South District. Correct. Aron po kada ako lining update si Madam sa ND Distrito. Yan. Eyo. Maimbitaran ta, baka may schedulean ta ngayon na bulan ng Marso. O kaya sa masunod na bulan na Abril. Eyo. Inspirado pati yan si Ma'am pag na interview mo na yung live din sa DWNX. Eyo, itong sinasabi ko malipot pagkabanggi pero pagka aga nagpupuo naman ang init, tabi kasamang Rene. Iyo po. Naririsaman yan kan sa tuyang mga member consumer ngunyan. Kung hihilingon talaga pag mga oras siguro na mga alas 11 hanggang aga, hanggang 5 AM. Alas 11 nin Banggi hanggang 5 AM. Talagang naglilipot ang panahon, pero pag-araw ka ining udto na Tabi Radyoman Mani, talagang giinit man. Kaya mag-ingat po kita. Uso na naman ngunyan ang sipon, abo. Mati. Yan. Kaya sa mga opisina kang Kasureko dos, dahil man po giraray kita maggalas, nagsusunod man giraray kita sa paggamit ning mask. Itong mga member consumer owners na pag nagbabayad sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba, nagmamask man giraray, and paglalaog sa opisina kang Kasureko to, papa-alcohol man giraray, nag-spray man giraray kita ning alcohol. Kaya yan, dahil paglingawan, dahil pa po tapos ang pandemya, sa pandemic pa po kita, kaya yan, mag-ingat po kitang maray sa tuyang salud, pakusugon sa tuyang resistensya. Correct. Kung may panahon na magpa-check up, arog miligdi sa kumpanya mi, sa RMN, may annual general check-up kami. Annual physical examination. Yan, physical examination. Yan ang masakiton pasaran, Tabi Radyoman Mani. Dapat ang result mo dyan, day maglangkaw, day man magbaba. Talagang neutral lang. May kinakaipuhan dyan na positive ka, may negative dapat. Oo. Bako gabos positive tama data. Oo, saka diyan pati ang isa annual physical exam, dapat na ka maglangkaw sa ibang portion. Ibang result yan sa imo. Yan. Kung resulta sa ibang exam kaipuhan positive gabos halangkaw, pero digdi pero timbang dapat may negative, may positive, Ayan. Actually, sa mga naghahanap sa ko, isingit ko lang only po ako, pero malakas kaya sa ko ang Kasureko dos, kaya niya kita mo niyan digdi Friday, may tinatapos lang kitang kalakawan, Tabi, kasamang Rene. Ayos man talaga yan, nakalib ka pala. Malakas ka sa kuya ay. Ayan, parte kan yung annual na mga kalakawan. Okay. Duman kita sa mga announcement, hali po sa kumbaga si mga update na Tabi, kasamang Rene para sa mga nag-aarantabay. Acknowledge naman ang sa tuya pong mga direktor sa Gabos na Distrito, Maray na aga po. Opo, good morning sa suguyang members kang Junta Direktiba kang Kasureko dos. And mga papagiramdum lang duman sa mga day pa nakakabayad kan sa indang mga bill sa kuryente. Mag-settle na po kita. Manlain-lain mo po ang programa kan Kasureko dos. May mga partners na kita na kaipuhan, collecting partners ni Kasureko 2.
para mas mapadali ang satuyang pagbayad, no? Kung may online kita, pwede man mag-idi sa opisina ng Kasureko 2, no? May mga sa mga malls, pwede na. Kaya mas madali na po, may ng rason para magsabi kita na may kitang panahon para magpasiring sa mga opisina ng Kasureko 2 para mag-settle kita kan sa tuyang mga power bills, may mga online na kita, may mga payment centers pa. Kaya yan, kung medyo nahihiling po nindon, madali na ang due dates, kung sa indong power bills, magbayad na po kita. Lalong-lalo na si may mga arrears, dahil na po maghalat na maputulan. And ito man po pala, may mga problema sa indang bill, o kaya itong dahil pa po nare-reading, may mga schedule kita ng follow-up reading po, kung yan na aldaw na ini, gusto sabihon, kung dahil po ka mo nabasa, o kaya dahil nabasa itong sa indong metro, pwede pa po yan na mabasa mo yan aldaw na ini, ninhuli po na nagsasagibo ng follow-up reading sa tuyang mga meter readers, baka po maagihan po ka mo yan aldaw na ini, kung dahil man hanggang sa aga, o kaya Monday, pwede pa po kitang mabasa, o kaya pwede pang mabasa sa tuyang mga metro, po. And nagpapagiramdam kita kasubago, nag-encourage kita, may mga arrears pa na nababayadan sa tuyang kooperatiba, nagpapadagos po ang ginigibutang massive disconnection, then na po maghalat na maputulan, and then na po maghalat na magbayad kita ng reconnection fee, lalong-lalo sa mga residential consumers, kang Kasureko 2, at medyo daradakula man po ang reconnection fee na tigsisingil kan sa tuyang kooperatiba. Additional pa po yan duman sa tuyang babayadan na arrears, sa kuryente, si mga nakonsumo tang kuryente na dahil pa po nito na babayadan. Kaya yan, pagiramdam po, nagpapadagos po ang sa tuyang massive disconnection, ang pangapudan ta, dahil na po maghalat na maputulan po kamo, magbayad ng reconnection fee, magabat-gabat na po yan. Kung may pambayad na po kita, magpasiring naman sa mga opisina kang Kasureko 2, para mag-settle kan sa tuyang pagkakautang. And nagpapadagos man po itong sa tuyang pre-membership seminar, every ngunya na Friday, igo kita dyan sa Calabanga, Calabanga Bonbon Sub Office, nagpuon ka sa bagong alas 8, matapos po yan hanggang alas 10 nin aga, every Tuesday and Thursday man kita, hindi po sa main office kan Kasureko 2, from 8 a.m. to 10 a.m. po yan. Sa Pili, every Wednesday, si mga taga-Pili, si Haranina dyan sa may Minalabak, talos haranihan man lang ang Pili and Minalabak, si gusto mag-attend ng seminar, ining mapatakod ng kuryente, ma-apply ng change of registered name, yan, kaipuhan po nindong kung dahil pa ka mo member, kaipuhan po mag-undergo ng seminar, ining inaapod ang free membership seminar, every Wednesday sa Pili, 8 a.m. to 10 a.m. And sa Tinambak, Tinambak si Roma Sub Office, yaon po dyan sa barangay Santa Cruz Tinambak, ang sa tuyang sub office dyan, every first Wednesday of the month, and last first Wednesday and last Wednesday of the month, po yan, sa tuyang schedule. Kasamang Rener, may kailangang digdi sa payment, taga Calabanga nagahapot kung may problema da ang GCash payment kan Kasureko, kung may naka-experience po kita kan reklamong siring garon nasasakitan sindamag, ini man lang saro na ini na individual. Saro sa konsiderasyon po dyan itong signal, panagpa-process kita ng payment, medyo nagkakaproblema, kung nagkakaproblema ito data o kaya internet connection,
dahil po na ipaprocess. Saro pa po, ang pag-update ng application tabi Radyoman Money na ginagamit na sa yung mga Kamong problema sa okay. signal lindo. Okay. Sige po. okay, mayo pong notification na okay response si GCash. Magpasiring na po kamo sa opisina kang Kasureco dos para mag-settle kita. Kang sa tuyang babayadan sa kuryente. Yan. Kung daiman, kung may nai-process man, tapos paghiling po nindo, halimbawa may nai-process man si GCash o si Paymaya, siniba pa pong mga online application ta, saray ka lang po, okay, i-print screen ta itong notification na nag-process po ning araw kaya ning amount. Iba po kaya talagang mga na-experiensyahan ng sa tuyang mga member consumer owners na ipapaabot sa samuyang opisina. Ito pong na-process da sa GCash pero kang nakareceive sinda ning deal kang sunod na bulan, yaon pa po itong babayadan ninda. Gusto sabihin dahil po nakalaog duman sa account ninda sa Kasureco 2. Kaya pagiramdam lang po kita kung nagpo-proseso po kita sa mga online applications, itong mga notification po na reply kang mga application po na gamit isaray lang po yan. Yan. Tabi Radyoman Money. Okay na po yan. Siguro may hapot pa kita. Okay. Okay. Okay na. Siguro parte ang tarabangan kung medyo nasasakitan, hanap na kita katong pinakaharaning opisina. Payment center na accredited po sa Kasureco. Wala lang. Okay. District office Yan. Igwa pa po kita pa ito yung schedule kang pre-membership seminar sa Tinambak po, Tinambak Zero, every first and last Wednesday of the month ang schedule ka. Gusto sabihin kang nakaaging March 1 igo po kita duman, and masunod po March 29. Yan, tandaan po yan si mga taga Siroma, taga Tinambak na gusto po mag-apply ninyo connection and change of registered name na dahil pa po member consumer kang Kasureco 2. Yan, ma-undergo po kamo ng seminar. Kaya man po paglingawan ay itong mga representative, dahil baga available itong may sarili kang harong kung kaya maparepresent lang sa tuyang mga partidaryos, kaya mga pinsan o kaya auntie o uncle, dahil makaka-attender ng seminar po itong may sadiri kang harong na mapatakod ng kuryente, dahil po paglingawan itong special power of attorney na tigo-authorize po kamo na kamo po ang mag-attender ng seminar o kaya magproseso ng new connection or change of registered name sa Kasureco 2. Magdara po kita ng valid ID and special power of attorney o notarize po dapat. Kamo na po siyempre ang maproseso pa yan kung may mga pirmahan mo yung regarding po sa inyong application sa new connection or change of registered name, bibistuhon po ni Kasureco to na maproseso po ang papel sa samuya. Yan Radyoman Money ang sa tuyang mga pagiramdom sa satuyang mga member consumer owners. Magbayad kita kan sa tuyang power bills on time. Po. Yan, para maka-avail kita ng from payment discount tabi Radyoman Money. Correct. Sayang ka yan. Wala pa yan. So bukas opisina. Pagiramdamon ta lang pag Domingo ang sistema kan opisina kan Kasureco 2? Opo. Bali pag Sunday, sarado po kita. Ang Sarado, collection, nag-accept lang kita ng payment sa mga collection offices ni Kasureco 2, Monday to Friday, 8 a.m. To 4 p.m. Po, as early as 7:30 a.m. bukas na po. And hanggang po alas 4 ng hapon. Pag Saturday po, half day kita.
from 8 a.m. to 12 noon. Ano po, ayan ang schedule ta. Pero payment partners o collecting partners ni Kasureco po. Focus po. Okay. Ano po, si SM nag-accept na po ng may arrears. Ano po? Yan, basta dara po nindo si endong bill sa kuryente. Yan. Daw may arrears si SM pwede na mag-ako. And Save More Pili. Yan. SM Save More Pili. Nag-accept naman po yan. Aning payment. Ano po. Correct. So kung oras yan pahiling ta sa ibang mga payment center na available, tabi kasama Graner, tada ina Yes po. updated digdi sa kuyang kopyada. Record ta magilaray later on. Yan. Mas mahiwas na po mas pinahiwas na tabi kasama Graner ang convenient kan mga tao sa mga konsumidor sa pagbayad po nin kuryente. Anyway, yan. Tabi Radyoman Mani, gusto ko na po ining Ayo. accomplishment kang Milaor Minalabak sa office. Correct. Na kung saan po nagkaigwasinda ng replacement of broken wood pole dyan sa may barangay Hamurawon, Minalabak. Ano po? Hamurawon sa dulo na ini coastal na barangay kang Minalabak area. Ano po? And nagkaigwaman po sinda ng pole metering ini bali reclustering po ini may mga complaints kaya kita na itong mga naka-cluster, mga nakagrupo ng mga metro, minsan nagkakaigwa na po ng problema sa kahaluyan na tabi Radyoman Mani. Minsan nararaot na po itong sa tuyang cluster box. Kaya nagkaigwa sinda dyan ng reclustering kaya itong 21 kilowatt-hour meters. Yaon dyan sa may barangay Santo Domingo, Milaor. And nagkaigwaman po ng rehabilitation kang secondary line at zone 4 sitio Irawan, Pubo, Minalabak. And rehabilitation man or relocation kang poste na nakakaharang duman sa may sa agihan right of way po ini diyan sa may zone 3 kan Taban, Minalabak. And resaging kang secondary line dyan sa may zone 1 Timbang, Minalabak. And relocation kang primary and secondary line dyan sa may barangay Kabugaw, Minalabak, Camarines Sur. And nag-install po ng 1 unit ng 50 kVA transformer at San Juan, Minalabak. 50 kVA, dakol-dakol ang kayang supplyan kay ini. Baka abutin mga 100 household connection tabi Radyoman Mani. Kayo po yan si accomplishment kang sarong area office ta nasako po ni Kasureco. To ang sunod po kay ni ipipicture taman ang accomplishment ang pili sa masunod pong Biyernes tabi Radyoman Mani. Kang nakaagi pong February 28, 2023 na-cancel po itong naka-schedule ta na 3 days kuta na task force diyan sa Siruma. Tinambak si Ruma sa office ta specifically di sa barangay mga barangay kang tinambak itong conversion ta kang single phase from single phase to 3-phase line. Nangyari medyo may raot baganing panahon kaya makusog si Uran and may kaiba ning Duros. Kaya itong schedule takuta ni February 28, 2023, tig-Oktaba ito, tig-postpone po na. And itong March 1 and March 2, kasuod tabi Radyoman Mani, dinagusta na po itong task force ta dyan. Bali, conversion po ini from single phase to 3-phase line. Sa first phase po kayo ni, igwa po ning more or less masa 2 to 400 na poste ang sa tuyang lalatagan ng kable tabi Radyoman Mani. Gusto sabihon single phase pa po kaya yan. Ini po si linya na nagsusupply po punig di sa Tinambak hanggang sa Siruma, nagsusupply po ini dyan sa municipality kang Siruma. Ang tiga-address na iging problema na naipapaabot sa Satuya tabi Radyoman Mani and sa kaaraman po kan Satuya ang mga member consumer owners, ito pong pag-abot sa Siruma, ang voltahe kang kuryente lalong-lalo na duman sa mga barangay na sakop kang Banwaan kang Siruma, itong mga coastal barangays, itong mga hararayong barangay na kang Siruma, hababa na po ang voltahe. Yan ang Satuyang Kooperatiba
nagpapadagos po itong sa tuyang trabaho dyan, ano, sa Puon Tinambak hanggang si Ruma. Kadakol-dakol pong mga crew ang pinadara kan sa tuyang kooperatiba. Tinabangan ining crew kang tinambak si Ruma sub office. Pasalamatan ta ang engineering department, ang pili, Milaor Minalabak, Kanaman Magaraw, Kalabanga Bombon, na iyo po si nag-task force kang nakaagi pong March 1 and March 2 dyan sa Banwaan kang tinambak. Ano po? Kaya yan, si mga taga si Roma, ano po, na nagpapaabot sa tuya kang mga reklamo, mananungod sa indang kuryente. Yun na po ini ang ginigibo kan sa tuyang kooperatiba, kang board and management kang Kasureco 2 para masimbag po nindo pag-abot po sa hababang voltahe kang kuryente. Kaya yan, nahihiling po nindo si trabaho, medyo maduros po kang panahon kang nakaaging mga aldaw, kang nakaaging aldaw, pero nagtrabaho po ang satuyang mga personahe kang Kasureco 2. Task force po yan, conversion kang linya, and pasalamatan taman po, kasabay po kang satuyang pagtrabaho ining conversion kang linya from single phase to three phase line diyan sa Tinambak. Nagkaigwaman po ning clearing of lines, dakulang bagay po ining mga grupo po ang barangay electrician diyan sa Tinambak, sa pamamayo po ni ex-kapitan Victorino Realizan, kang barangay Kanayunan, Tinambak, na kung saan si esperso po ninda na magtabang sa tuyang kooperatiba sa paagi po kay itong paglinig kang mga linya poon po dyan sa may barangay kang Binalay, to barangay kang Liliog, Tinambak, na kung saan po nagkakapirang barangay po si Inagihan kaini, ining sa may Kamagong, Salvacion, barangay Kamagong, barangay Salvacion, barangay Union, barangay Buena Vista, Magtang, Kagliliog, and hanggang barangay Kagliliog, Tinambak. Almost 14 kilometers po si nalinigan kaning grupo kang mga barangay electrician. Dakulang bagay na po ini sa samuyang kooperatiba, sa tuyang mga member consumer owners, ining pag-ayuda kaining grupo kang mga barangay electricians dyan sa Tinambak. At least dahil nasayang si power interruption na nangyari, nalinigan si mga linya, and na-address po si problema pag-abot po duman sa mga sangakang kahoy na nakakatama po sa mga linya kang distribution lines kan sa tuyang kooperatiba. And pasalamatan taman si Barangay Captain Joben Burigas, kang Barangay Lupi, Tinambak. Naggibo man sinda ning paagi, naglinig man, nagtabang man sa paagi kang paglinig kang mga linya kang Kasureco 2 na nagsusupply man dyan sa may barangay Binalay to Barangay Lupi. Kung hilingon po nindo ang sequence kang sa intending lilinigan, may nag-task force sa barangay Binalay to Pagliliog, igwa man task force man, nag-abang man sa tuyang kooperatiba from barangay Binalay to Lupi. Yan, barangay Lupi, Tinambak, almost mga 14 kilometers man po ini, 17 kilometers. Kaya yan, nagpapasalamat po kita kay Barangay Joben Burigas, kang Barangay Lupi, Tinambak. Yan, sa pagtabang o sa tabang na sa pagtabang sa paglinig kang linya kang sa tuyang kooperatiba. Na ultimately kita man lang po mga member consumer owners ang makikinabang po kaining mga esfuerzos na ginigibo kan sa tuyang mga barangay officials and mga volunteers. Kaya nag-encourage man po kita, bako lang po dyan sa barangay, sa Banwaan kang Tinambak si Roma, maski po itong mga ibang barangay o ibang banwaan sin Iglesia Ciudad ni Naga, na panagkakaigwa po ng mga patrabaho ang sa tuyang kooperatiba, na nagkakaigwa po ng scheduled power interruption, pwede po kitang mag-volunteer, na magtabang sa paagi po ng paglinig, kang dawa po itong mga nasa tangod lang kan sa tuyang harong, itong may mga kahoy po kita,
na nagtatama na sa linya kang kuryente. Dahil po kita mag-alangan na maghagad po ning ayuda o kaya isabi sa personahe kang kasureko to na nagtatrabaho sa indong barangay na willing po kamong magtabang para at least mapadali ang trabaho. And itong mga power interruption, mga emergency power interruption or unscheduled power interruption na na-experience ta, mami-minimize na po yan. Inhuli ta, nalilinigan ta sa tuyang linya ng kuryente. Sa mga barangay officials man, nangangapudan man po kita. Itong simpleng paagi, itong pagpundulang kan sa tuyang mga street lights, sabi Radyoman Manny, siguro ugaliun ta po, siguro sa mga ararayong lugar o kaya sa mga gilid kang tinampo o kaya kitang mga member consumer owners o member consumer kang kasureko dos na may street lights po sa tangod po kan sa tuyang mga harong pag maliwanag na po ang saldang, pwede ta na pong punduhon ining mga ilaw na ini. Di kita masawa na maghagad ning ayuda nin tabang aninhuli po sa tuyang mga na-experience naagihan sa mga gilid kang tinampo, alas 10, alas 11 na ninodto, pero naging gagana pa si mga street lights. Yan, parte na po yan kan sa tuyang programa o pangapudan sa tuyang mga member consumer owners na maging productive o tamang paggamit ng kuryente ang sa tuyang tigpo-promote. Lalong-lalo na may mga pronouncement na po ang Department of Energy, ang National Grid Corporation of the Philippines na magkakaigwa po nin kakulangan o pagnipis kang supply kang kuryente o niyan pong palaugo na summer season. Yan, pagtarabang-tabangan ta po ini sa parte kan sa tuyang kooperatiba, nagigibo po kami ng mga remedyo, and sana po tabangan man po kami kang mga member consumer owners and mga opisyalis kang LGU barangay, mga municipalities and city, pag-abot po sa pangapudan ta na tamang paggamit ng kuryente and maging productive po ang sa tuyang paggamit ng kuryente. And kung kinakaipuhan, magtipid po kita. Magtipid po kita. Okay. Ayo, may concern lang digdi tabi kasamang Riner. May impormasyon siya na pasahon ta ha. Ali ki Senyor Jesus Barcena, ask ko lang po kung tano ta naka-offline da ang kasureko kan March 1 and 2 sa payment ata ini sa Bayad Center. Ano ang lakdang para maisiyan ta po ang keha na ini o concern na ini? Naka-offline po. Saan pong offline sa opisina? Sige, itatawag ko si... Sige po, makuha si Detalye po. Detalye, baka mahaputan na lang off-air, tangarig maintindihan ta muna ang sa iyang concern. Okay, naka-offline March 1 and 2. Yes. Ang pagkaisi ko kan sa iyang concern, dapit ini sa Bayad Center, itong online. Naka-offline. Kung online po kaya, sige, kung ano pong application niya na ginagamit, siguro maaraman ta. Kung offline po kaya, pwede ito po yung ipaabot sa tuyang kapartner ining EasyPay. Kung hindi po direkta sa samuyang opisina, mayo man po sa tuyang na ipaabot igdi na nagkaigwa po ning offline kang sa tuyang ining mga tellers booth daigdi sa naga, lalong-lalo na sa area offices. Ma-advise man po yan sa tuya. Siguro baka duman sa online payment or Bayad Center. Ko aram kung sa Bayad Center. Siguro maaraman ta para ma-call ta. Si attention kang payment center o Bayad Center. Okay. Igwa man yung kanya-kanyang operation. Tabi yes po, baka duman lang sa area ka itong nagkataon lang na duman sa area niya. Baka minsan saro kay sa consideration ng connection kang internet. Signal, Baka nagkaigwa ning problema. Pero dakulon kita tabi Radyoman Manny na Bayad Center. Po? Dahil man bagay ang pigugo pag offline, dahil man nagiging matrayon po ang transaksyon
Kaya kaulayan ta na lang. Si Sir para maging malinaw. May pig-sesent siyang mga mensahe. Oratsan po tabi, Senior Jesus Barcena. And tabi kasama Renier, si mga dagdag pang impormasyon tayo kita ning babasahon mga pangapudan digdi hali sa kaso Reco 2 kun Sige, okay na tabi Radyoman Manny. Tapos naman ako ibig. Sige. Siguro ilog na lang yan at dyan kung sakali man may mga kahaputan pa. Sige. And kasama Renier, mako akong comment sa imo, indagdag pang paliwanag tungkol digdi. Mga kasama may advisory po, ano? Oya patabi ang kaso Reco 2 advisory. Ini po para maipaabot sa lambang miyembros, konsumidor kan kaso Reco 2 na naglangkaw ang tarifa nin kuryente kan kaso Reco 2 hali sa 17.3085 pesos per kilowatt kada kaaging Enero 2023 sa good ngunyan. Ini po 17.8311 pesos per kilowatt pag-abot na po kan Pebrero 2023. Diyan ang paliwanag gani ha. Sa dagdag pang impormasyon, ini huliman kan paglangkaw nin presyo nin uring o coal na sinisingil kan sa tuyang mga power supplier gikan sa US dollar o 303.6930 USD MT kan nakaaging billing period sa good sa 404.0700 USD /MT sa presenting billing period. Mga kasama ang kaso Reco 2 board and management nagahagad ni labi-labing pag-entyende asin konsiderasyon kana sa tuyang mga miyembros konsumidor sa nasambit na paglangkaw kan tarifa. Liwat po naggigibo nin paagi ang magakanigong asin man mga magakanigong lakdang ang kaso Reco 2 para po maibitaran o mabawasan man ang epekto kan paglangkaw nin singilon sa panlokal asin pankinaban na supply nin enerhiya. Ang mensahe asin nagpapasalamat po ang kaso Reco 2. Ipo ini ang mensahe o advisory hali po sa kaso Reco 2 asin nasasakupan na lugar. Nakapost po ini sa page kan kaso Reco 2 asin ang satuyang kooperatiba ngunya na panahon. Paki-review po kasama ng Renier, baka may idea ka pa kan bagay na ini. Opo. Bali po kang Wednesday na-post na po ining advisory ni kaso Reco 2 dahil dakulong pong nagaharapot sa satuya kung taano po daan naglangkaw ang singil sa kuryente nin poco mas o menos 50 centavos. Ano po? Paghali po sa 17 pesos 0.30 centavos sa residential po ini. Ngunyan ang nakaagi po yan ng January 2023. Ngunyan pong February 2023 17 pesos 0.83 centavos sa residential po yan. And sa low voltage and high voltage, pareho man po, poco mas o menos, 50 centavos po si Tiglangkaw. Base po sa advisory na naipaluwas kan sa tuyang kooperatiba, naglangkaw po si pigsisingil sa satuyang generation charge. Malinaw man po igdi sa satuyang advisory na itong dating binabakal na 300 pesos per metric ton US po ini, dollar po ini, US dollar. Ang niya nasa 404 US dollar na po ang satuyang per metric ton ang presyo kaining coal, imported coal na ginagamit po sa panggatong para makaproducer kita ng kuryente. Ngunyan po
bako man lang po ining generation charge o kaya ining presyo kang coal. May mga oras na po kita this is spot market, nasaro man po yan sa nagsusuplayan o nagsusupply o tigkukuanan ng kuryente kan sa tuyang kooperatiba. Ninhuli po sa mandato kang ipiralo at least 10% ang total pong demand kan sa tuyang kooperatiba dapat ikuato yan sa WSM. Ngunyan ninhuli po ang Kasureco 2 nagsusunod kita sa ipiralo nakaipuhan at least 10% magkuha po sa spot market. Sa mga panahon po na ini o kaya kang nakaaging February hanggang pong March, naglalangkaw na po ang presyohan sa WSM. Ninhulian nagkaigwa po ng outage o temporary yung pagpundo mo na kaya itong malampaya nagkaigwa sinda ning almost siguro mga 2 weeks po ito. Apektado man po si presyohan kang kuryente o kaya sa tuyang taripa sa kuryente. Ninhuli po naglangkaw man po si generation charge. Kabali na po ining sa tuyang paglangkaw man kay ining presyo kang coal. Kaya yan kami po sa parte kan sa tuyang kooperatiba board and management kang Kasureco 2 nagigibo kita ning lockdown para at least magibuhan ning solusyon ang araw po kay ning mga bagay. Pero paglilinaw lang po sa parte kan sa tuyang kooperatiba, ito pong nainot na 10 megawatts na isusupply sa tuya kang Pisam na tigahalata pa po hanggang ngunyan. Ang gusto sabihin po tigahalata hanggang ngunyan, dahil pa po na-inject o na-supply po sa Kasureco 2 ang Pisam. Ining nainot pong 10 megawatt na inaasahan na baka maglaog na po yan ngunyan na first quarter kang taon na 2023. Good news man kang nakaagi pong simana ang sa tuyang general manager si GM Meret Candia nagpasiring po sa Department of Energy and na-issuehan na po kita ng certificate of exemption. Saro po ini sa requirement para at least magkaigwa na po ng kontrata ang Kasureco to sa Pisam na naisumiter naman po itong power supply agreement sa Pisam and tigre-review na po yan kang legal kang Pisam. Anytime po magkaigwa ng pirmahan kaning PSA, ining power supply agreement, and mahalat na lang po kita para at least makasupply na po sa tuya ang Pisam na mas barato po ang tigsisingil na generation charge, nasa 5 pesos po yan tabi Radyoman Money. And pag sinabing 5 pesos generation po ini bako po itong taripa na sa kuryente. Igo po kaya sa tuyang mga naghahapot, may mga nabasa dasinda na mga comments, mga posts sa Facebook na ang taripa dahil sa kuryente sa Kasureco 2 5 pesos na sana. Gusto lang pong itama ang pagkakaintindi po ng ibatang mga paradangog na ang 5 pesos po is generation charge. Gusto sabihin po, igwa pa po yan ibang singil o kaya components kang sa tuyang taripa. Ang generation charge po saro lang yan sa components kang bill na naresibita bulan-bulan. May igwa kitang generation, igwa kitang distribution charge, igwa po kitang transmission charge, as in iba pa po mga taxes na tigisingil kan sa tuya ang national government. Yan, kabali na po si mga local taxes po na napapadalagan po sa mga LGUs, and syempre si mga organic fit all na napapadalagan po duman sa pag-ibon ng mga power plant. Although may mga nagluluwas po ng mga advisories ang Energy Regulatory Commission, ang National Electrification Administration na inim fit all extended itong demo na pagsingil kay ining fit all na tigsisingil sa tuya. Para makarelate po kita sa tuyang pig-urulayan, kung may kapot kita ng bill, yaon na po yan dyan, unbundled man kita, nakadetalye po yan kung ano po si mga tigsisingil sa tuya gabos. And saro lang po na porsyon, o kaya saro lang ining generation charge sa sarong component ang taripa sa kuryente na binabayadan ta bulan-bulan. Kaya yan,
mayo pong katotohanan si 5 pesos. Ano? Mag-asa kita na 5 pesos na lang talaga ang bill sa kuryente o taripa sa kuryente kan sa tuyang kooperatiba. Tabi Radyoman Mani. And si mga naghahapot po lang, mananungod man duman sa tuyang additional na 20 megawatts na malaog man po daan o na bulan na March 2022. Ito pong inaapunta na itong 20 megawatts na work out po ngunyan kan sa tuyang kooperatiba na may supply sa tuya. Ito po uurulayan pa lang po ito ngunyan na board meeting kang Pisam. March 22 ang schedule po kayan Tabi Radyoman Mani. Gustong sabihon, uurulayan pa lang po yan. Dahil pa po yan nagsusupply sa presenting bulan. Ano? Baka mag-asa na naman po kita. May tigsasabi ngayon ang Kasureco 2 na ma-supply nga ng additional 20 megawatts. Gustong sabihon, tigpo-proseso pa lang yan. Ano? May mga nag-aasa na po kaya na itong 20 megawatts na ngunyan na March malaog na. Subject for approval pa lang po ito kang board, kang Pisam, na tigihiling ta. Dako lang may tatabang po talaga sa satuyang kooperatiba na maghuros-huros ang satuyang tigsisingil na taripa sa kuryente. Pero sa consideration, palaog pa kita sa summer season. Ano po? Although may effect ining 10 megawatts and 20 megawatts na kung ma-realize po ni malaog sa satuya, may effect po talaga ini na pwede maghuros ang satuyang taripa sa kuryente. Pero sarong consideration po ang kaipuhantang intindihon ngunyan ang kakulangan o pagnipis kang supply kang kuryente paglaog po kang summer. Ano po? Kaya dawa po igwa kita ning 10 igwa kita ning 20 megawatts na malaog sana second quarter itong 20 megawatts kaya ning taon 2023 posibilidad o may posibilidad pa pong day pa talaga ma-experiencean o mamatian po ining pagbaba magdagos-dagos na pong pagbaba kaya ning taripa sa kuryente dahil nagkakaigwa po nga ning pagnipis o kukulang-kulang sa supply kang kuryente pag-abot po ng summer season. Sa bagay, makakatabang po yung prayers kada sa tuya pong mga konsumidor tabi kasamang Rener dahil sinda nagpupundo mangarap pero tama i-considerar ta po ining summer season na mala ining kadikit pa lang aning init-init may epekto na kuyan lang naglalaom lang so, gabos man po naglalaom pati ang board and management kan Kasureco. Ang importante di kita mawaraan yung paglaom. Correct. Radyoman Mani. Ano po? Pag nawaraan kita ng paglaom, apektado po ang satuyang pang-aral daw kayan. Maski pa ko lang sa kuryente. Sa ibang bagay, kumain na ang paglaom sa satuyang sadiri, sa satuyang pamilya, sa satuyang mga nakapalibot, sa satuyang trabaho ay talagang apektado po ang satuyang disposisyon kaya sa aral. Kaya maski po nga ni kami, mga empleyado kang Kasureco 2, mga opisyalis po kang Kasureco 2, board of directors, ang satuyang general manager, member consumer owners man po, talagang nagagabatan man po kami sa halangkaw pong taripa sa kuryente. Kaya pagtarabang-tabangan ta po ini, bilang sarong konsumidores and may sadiri kan sa tuyang kooperatiba, maabot po ang panahon, malalampasan ta po ang mga inaagihan ta po kanyan. Siyempre, sa tabang yan kang sa tuyang mga member consumer owners and pagtatarabangan po gabos. Aram mo, makulog baga na sa tuyang mga miyembros konsumidor napuputulan, kundi kay puan po maging active ang lambang saro. Iyo po. Bayanihan system ang dapat tabi kasamang Rener. Gibon ta ng habit ang pag-impok man kan Saka, babayadan gusto sabihin pag napuputulan kita, gusto sabihin may pagmakulog po ang satuyang kooperatiba. Maparadakol yan. Sa satuyang mga member consumer owners. Kung naputulan kita, gusto sabihin, dahil po ginibo si part kang
sa tuyang obligasyon bilang sarang konsumidores ng kuryente na magbayad po kan sa tuyang mga taripa o kaya ining bill sa kuryente. Ano? Correct. Yan, obligasyon ta po yan. Ano po? And magiging unfair man kita. Magiging unfair kita duman sa mga bayad-bayad ng mga member consumer owners. Correct. And sa ibang dahil na pangaranan, sa ibang kooperatiba tabi sarong bill na day ka makabayad putol. Ang kasureko dos halawig pang pigtataong konsiderasyon. Iyo po. And sana day tamang po abusuhon ng mga member consumer owners kang kasureko to. Yan, sa may Pransya po ining bayad center, hindi ko lang aram kung anong tinda. Yan. Sige, call ta. Baka duman lang talaga sa lugar na to. Iyo, Yan, baka sa system talaga kaining bayad center na ini. Ano po? Dakulon dyan sa may Pransya. Itong may mga true money. May mga tindahan na may nakalaging true money. Pwede po magbayad duman. Bako lang po sa rong tindahan. Ano po? Correct. Saka maging kwen man po dapat lihiti mo man ang pigbabayadan ta. Iyo. Igo kitang mga nagpapabistong mga kolektor daang kasureko dos. Hagadan ta po ning ID, naghahagad ning bayad sa kasureko to. Mayo po kami naglilibot ning kolektor. Iyan. Sana di kita mabiktima itong mga nagsasamantala at masakit ang pagbuhay ngunyan. May mga naglilibot na nagpapabisto ang personahe kang kasureko to. Naghahagad po ning bayad sa kasureko to. Yan. Kung may naggibo kayo sa Indo, hagadan po ning valid ID, picturean, hagadan ning official na resibo kung may darasinda. Yan. Kung dahil makapresentar po, dahil po magbayad dyan. Magpasiring na lang sa opisina ng kasureko to para sigurado po kita. Dahil po, ang tig-iisip kayo kang iba medyo nakakatipid sa pamasahe. Yan. Kaya lang, paano kung sala man po sininabayadan ng tao, yan, nagpapabisto lang, ginamit lang sa tuyang kooperatiba para lamang sa kapwa o kaya makadilihensya. Yan. Yan. Direksyon na lang po sa opisina ng kasureko to kung talagang may problema ang mga system kaining sa tuyang application, yung mga online application. Yan. Para sigurado. May parasugot digdi. Mabayad ako through money basa. Ay di po. Money. Di po kay maako. Yan. Dahil suba lang yan. Pwede ka man. Pwede ka tadi ra duman money. Singil ning bayad. Basta igwa kang GCash and baya ito manegosyo ako kaya. Ang GCash. Sa halimbawa magsari-sari store ako tapos may maki-coordinate ngayon ako sa kasureko, pwede man yan. Saka na pwede po. Pag may mga sari-sari store, grocery na both maki-tie up sa kasureko, magsabi lang po kamo dyan sa Calabanga, Tinambak, itong sa barangay, pa ito tabi kasamang Rener, itong tie-up sa barangay. Barangay Panikwason, nagsisingil pa. Igwa pang barangay, i-check ko giraray, ang iba kaya tabi Radyoan Mani, arog na itong sinabi mo kasubago, may fund itong sa Endan GCash, pwede na magsingil doon sa Endang lugar. Sa pagitan GCash, Paymaya, sa iba pang applications. Iyo po yung ginigibon nila. Naghahagad na lang ng additional charge siguro 10 pesos o 5 pesos. Garo ka man lang ma-load, may additional charge, Okay. Basta legit po dahil kita katong dahil sigurado sayang kan inipuntang kwartang pambayad. Ang importante po updated naka-flash man yan sa tuyang screen nun yan. Yaon din si mga accredited payment center ni Kasureko to. Under ni ECPay po yan. Grabe na ngunyan ng ang paagi para magbayad. So, yes po. Update na may po. mga accredited payment channels man kita, may bangko, yaon din si Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UCPB, Malarayat din sa Carolina. Union Bank. Yan. And pwede na kita dyan. Ayan. Sa may mga Pasiguruhon lang sa tuyang nare-receiving acknowledgement receipt. Yan. Sa tuyang
mga accredited payment centers. Yeah. Sa gabos na nakalampas sa Judith, ano? Judith. Yan. Pwede sa SM. Pwede sa SM. SM, pwede. Basado duman sa sinabi mo sa bagong amay kang sa tuyang programa. Anyway, sige Tabi, kasamang Rener. Baka may Okay. mga pang-ultimong Baka iba pa dyan. mga mensahe ka pa, mga kahaputan po, madali lang, hilingon ta digdi. Sige lang po, ano? And sa iba pang impormasyon, okay, mga pagbati na ini. Okay. Kuyan lang po. Mag-tune in sa NX. Pwede nindong reviewhan girare ang sa mga programa asin sa page kan ang Satuyang Kooperatiba. Yes Kaso po. Rekodos. Baka malingawan na sa Tuesday, March 7 po, 2023. Gawa po kitang schedule power interruption, nin power interruption, 9 a.m. to 6 p.m. Bali po ini na-postpone po ini kang siguro February 24. Yan, kung ako napapasala, February 24, 2023, Friday, na-postpone po ini dahil holiday ito. Tama yan. Holiday yan. Nagkaiwan yung holiday 24. Tapos yan, nagkaiwan yung adjustment kan sa tuyang mga kang sa tuyang schedule kang power interruption. Ngunyan po na maabot na March 7, 2023, dagos na po ini, ano, ining portion lang kang feeder 12, bako pong gabos na feeder 12, ano po, ini lang Ojeda Street, Dinaga and part kang Dinaga, ano, bako po yan yung gabos na, baka sa kita gabos na bilog na feeder 12 ang sakop po kayo. Ini lang portion kang Ojeda and Dinaga, ano, dyan sa may likod kang si likod kayo ni sa may Unitap, ayan, Ojeda, yan, Ojeda Street, yan. Okay. And ang rason po kayo ni rehabilitation kang linya and replacement of pole, yan. Tabi Radyaman Mani, March 7, 2023, Tuesday po yan, 9 a.m. to 6 p.m. Okay. Yan. Power interruption po yan. Ayo, pang last siguro, ano itong pagirumdom, tangon yan baga naglalansar ang Bureau of Fire Protection sa Fire Prevention Campaign. Igwang ang gulo na kuminsan napapasalang gamit ng kuryente Tabi kasamang Rener, binupo na nin kalayo. Sige, bibitinon tamo na sa oras na Tabi Radyo. Oras na. Siguro. Matibay Next ka. week, Fire Prevention Month. Okay. Tama ka. Baka Siguro makatao kita ng dikit na mga pagirumdum, suggestion, pag-abot po sa paggamit ng kuryente. Majority kaya kang talagang kasulo. Minsan permitan na dadangog baga sa mga investigation kang Bureau of Fire Protection dahil sa electrical faulty wiring. Siguro at by next pero week, Friday yan, imbitaran ta ang sa technical, mga engineers ta dyan mga sa engineers, engineering okay, department para makapagpaliwanag po kayo. Ayan, abangan po yan, Mga safety tips, ano po. Yan, okay. Sige po, gabos kita mag-ingat sa paglaban sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yan ang team ngunyan kan BFP. Ang team Okay. kan Bureau of Fire Protection. Okay, oras na para magpaaram. Masunod UNC abangan po. Si Dean Kenji Emenea. Yan. Uy, Good morning, nagpa-birthday. UNC family. Belated happy birthday Kuya Kenji. Belated happy birthday. Okay. Sir Kenji. Yan, okay, Tabi Radyaman Mani, mainaman siguro kita dyan. Okay na. Pasalamatan ko lang ang IMJ Interactive. Yaon di ang duwang matitibay ita from IMJ. Si Ian, saka si Ma'am Jean. Siyempre, technical mo dyan Tabi Radyaman Mani sa DWNX. Ayo, yaon kaibahan ta po si Radjuman Ray Gomez. Okay. Sa ngaran po, kang manehemento kang Kasureko 2, sa pamamayo po kang samuyang General Manager, si Mamilet Candia, asin sa Honta Direktiba, sa panginganot po kang samuyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines, ini po si Rener po Pabukay, magribanan kita sa masunod na Biyernes, ang Satong Kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless. Mabalos kan sa ito pagantapay, Cara Optic Eye Care. Iyo po ang kuyantaman, sponsored kan sa tuyang eyewear, ngunya na pagkaaga.
Mabalos kan sa inyong pangantabay, sa ngaran kan serbisyo publiko, Kaseroeco 2. Asin man ang DWNX, ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. Ang ating nilakbay sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan. Kaseroeco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kaseroeco 2. Kaseroeco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharaning opisina kan Kaseroeco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ay pagirumdom na inihali sa Kaseroeco 2. Kaseroeco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kaseroeco 2. Kaseroeco 2 Safety